U Ceupi nangmah caan siseh. Ka lawm a donghnak si cang ko e. Atu nai kha Mara le kong lawngte ka chim tikah Mara le mah tluk cu thawng nan theih tuk lomi si caah khan chim ka duh i nihin chim ta ka duhmi cu donghnak lei ah mipi kan ba ngai, kan ralkap zong an ba ngai. I in he ko hna usih ti kha chim ka duh i nihin ah kan ralkap pawl khi tu raldonak an um ciammau lio si. Fur lak ah a si. Rathei thaba ngai in miphun ca rian a ṭuan ciammau mi an si. E na mit in na hmu ko i na hna in na thei ko i kan miphun Chinra a dam lo timi na thei ko bu in na ngeichia chawva na pe duh lomi cu ka khuaruah har. Zei miphun dah na si timi hin nan pumpak hmanh hal ka duh. Cucaah atu dothlennak kan tuahmi hi kan ṭhong ruangah le kan ti kho ruangah kan tuahmi si lo. Unnak ṭhalo kan domi a si. Ahohmah nih kan duh lomi kan domi kan do ciammam mi a si. Cu lakah bulnak hmanh a pe sian lomi fanghram fangkuat a pe sian lomi kan um rih. Kan ralkap pawl min an pe cang he hna an pe cang, kut an pe cang, ke an pe an pe cang. Cu i sizung kainak ah lapati dingnak ah caah ti hmanh a kuat lomi le a bawm a bawm duh lomi mi tampi kan um. Na ba ngai timi kan theih, kan ba ngai cio, mipi zong kan ba kan ba ko. Sihmanhsehlaw kan nih kan miphun nih nunnak le thisen nih rian an ṭuan ciammau lio ah nangmah le keimah cu kan thlen thi hi chuak seh, rian tam deuh ṭuan hna usih. Teinak kan hmuh tikah zalong tein khua kan sak tikah ting nga ting li kha na miphun kan her ti lo. Mi lia kan her ti lo. Atu lio ah hi cun dollar fanga kan her. Federal democracy kan hmuh tikah na, na dollar ting khat kan her lo. Mi lia kan her lo. Atu dothlen ah si ruangah hin na dollar fanga te kan her. Fangkhat te kan her. Cucun nangmah le keimah nih kan thaw lai i kan ral kan ṭhawng te si ah cun zalong tein ral kan tei kho lai. Zalong tein khua kan sak kho lai. Kum nga te full in democracy kan hmu lo hmanh ah zeitlun dah kan ram aa nuam na tem cang hi teh. Democracy ra ummi Europe siseh US siseh a dangdang le a ummi zeitlun dah free kan um kho. Zeitlun dah free kan um, zeitlun dah aa nuam, zeitlun dah kan nun aa nuam. Atu lo lo se a lo lo se ah kan ram hi zalong te khua an sak an sak kho maw? Kan ralkap pawl ti ti hmanh ah a thiang lomi an ding hi. Nangmah zong in pen hau na ei duh ve lai maw? Bu le ngacho le ngapi rawh lomi, kio lomi, em lomi ngapi hna in pe ve in pe ve hna sel na ei duh la maw? Cu lakah cu va bantuk i ei le ding hma tha te kan pe kho lo hi. Ei le ding ma tha te an ei kho lo. Cu lakah pawṭam ti hal an um cio ma lia an nun ah a liam hoi. Paw khing te hmanh an nun ah kan liam ter hna lo. Rawṭam ti hal bang an nun ah kan liam ter hna. Rawṭam ti hal bang kulake an pe hna. Paw khim te ta li kan chia kho hna maw? Na mi na hmu ko cu te. Na ṭel le fung chungah e tiah thil na lo na an van to hnu ah e ka ka tuar tuk e ka ngaih a chia tuk e a hau lo. Facebook na ṭialmi zong a hau lo. Ṭia cang si lo pe cang si. Kan pek hna lai. Kan miphun kan ṭhawng te hna lai. Kan ralkap kan ṭhawng te hna lai. Me cheukhat cu telephone hman ngei lo hi aw. Telephone cu um um rih seh. Keden khi full lak a si caah ni hni lo a khang. Keden ni hni phuai lo bak i an um tikah an ke a cia a cia hna tikah a ke zong a kongmi tampi an um. An kede hmu ca o khang. Ni khat chungah nazi pahnih te chung hmanh ah ruah sul lak ah khuasir lak ah ramtak ah thu thu in ti hna selaw nazi pahnih chungah i umter hna usih law na na cel lai maw? Aki lung ṭha tan nei lo. Na cil lai maw? Kan ralkap cu aza aza i lo in ra atu mi an si. Cu hmanh ah ningzak thei lo in ralkap pawl nan kan soi hna. Kan duh pawl ma cu ma cu va kal hna seh law khatalei va kal hna seh law khatalei an tuah ding si e sisi ralkap cu an mual tuk ti nan nan ti. Khi kan ralkap pawl ṭih lo mi an um lai. An ṭih ngai ve khi tu ko. Asinain miphun cu an pe ruangah khan pasal an ti i an duh lo bu ana ruangah ramtang an riah hi. Atu hmailei zongah na kaa hrim au ti hlah. Na phaisa na pe lo pinah bulna hma na khua na khua a si ko mi hma bulna bulna hma na pe duh lo. Na khua a si ko mi nunnak a liam mi na rak rakap nunnak a liam ko mi hma bulna hma na pe duh lo. Cu hi bantuk ko zong hin a khua kip i min kan nei te hna lai i bulna a pe duh lomi phaisa a thawt lo duh lomi cu Kawlram ah na pha ngam te hnga maw? Ram a ṭha tikah kei cu ka ti mi kut ah ruh a tlaimi phun an si ka ti. Cucaah kan miphun ca biatak te kan ti hna lai. Atu cu pe caan zong a si pe caan zong a si ti lo ka ti hnga maw? Nan tlai tuk. Nan pe si ah dabba in pe u i ngaichih u la dabba in pe u a pe lomi vialte. Cucaah kan ngei tuk ruangah le kan rum tuk ruangah phaisa kan ralkap pum caah phaisa kan pemi si lo hi kan ngei lomi te nikhat ah dollar fanghra kan ei ni kha fanga ei cang ning lo fanga i chia ning tiah kan ralkap caah senre tin kho kan um cio du puman ro kan ei ei le ding kan ei ngam lo cu cu mi cheu cu khua sami kan um mi cheu cu he chong ngia phun ne ba mi khi nan tuah mi hna he kali kali nan te thla nan sa nan ei ralkap pawl nih an hmuh Na ei hlan te zong ah khan zau na ralkap pawl kan ralkap na mi thlam soi. Cucaah Chin miphun vialte lungkhat te ṭanṭi hna usih, phaisa pe hna usih, pe cang na si, soisel cang si lo, pe cang na si, kan pe hna lai, kan ralkap kan ṭhawm te hna lai timi te kha ka si har bia va chim ka duhmi si. Nan cung tampi ka lawm. Wow, kan i lawm tuk zapei be hna usih. Ṭha taktak. Uh, mah a ngaitu mipi vialte kha cu kan lung a fim ṭheo lai, kan lung a fim deuh ṭheo lai tiah ruahnak ka ngei. Uh, tu atu hi i soisel caan le i thangchiat caan a si lo. Kan ralkap caah zeidah ka ṭuan khawh mi a um, zei hi dah ka tuah ve lai timi lungput he zeitik poah ah a um ding kan sinak kha uh, ka hin ucheupi nih tampi a van kan chimh le kan i lawm tuk. Cun hi tluk in tuzing ah hmanthlak ka hmuhmi kan ralkap an rawl einak le an tidinnak pawl kha ka zoh i ka ngaih chia ka lung khi a fak ngaingai. Atu na van chim bang in khan khi dirhmun ah khin khi bantuk rawl khi ei law khi bantuk ti khi ding law hong kan ti hna seh law ahohmanh a duh ding kan um lo, a tuah kho ding kan um lo. A ruang asinain kan ralkap nih cun ramdawt taktak ruangah hin ramdawt an nunnak hmanh pek an sian le cutluk in ram an dawt ruangah ti le rawl lo in um zong an ngam, thih zong an ngam. Atu na van chimmi ka thinlung a ka tong tukmi cu ti si ahcun kan ralkap a thimi hna hi pakhim bu hmanh in an thi lo, rawlṭam bu in an thi na timi kha a a hmaan taktak. Lungfim a cu tuk cang. Daithlan caan si ti lo hi zei si poah ah kan ram caah hin kan tuah khawh tuk cio ah hin ṭang ko hna usih, thazaang chuah ko hna usih. Chaw le va cu dam ahcun kawl khawh lengmang si, ṭuan khawh lengmang si, hmuh khawh lengmang si ko. Sinatein nunnak timi cu nunnak sungh cang hnu ahcun lak ṭhan khawh si ti lo. Mah ca khan zei si poah ah kan mipi vialte hna hinak hin kan re zong i theih deuh ko hna seh, kan mitkuh zong cim lo deuh ko seh, kan thazaang zong chuak deuh ko seh. Natein teinak kan hmuh tikah hi theipar hi kan zun te hna lai timi kha van chim ka duh le kan i lawm tuk u Ceupi.